Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó lěhwenu. Égbé nyí nyɔ̌nuzángbe azǎn 29gɔ́ ɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planɛ́ti lɛ́ɛ gěgé tíin bó ná dɔn fífá wá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Venus ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí bló économie kpɛɖé ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ kún ná sukpɔ́ nú émí ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ó. É ka nyí foie mitɔn sín akpáxwé ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, foie wɛ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, bɔ nǔ e mɛ ami ɖe ɔ́, mi ná jó gěgé dó. Má ma mi ná nɔ nɔ xwíí bó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ná nɔ cikɔ nú émí káká bɔ mi ná nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nǔtɛ́ ka lɛ́ vɔ́ ɖo émí wa wɛ a jí. Mi ná tunwun ɖɔ foie sín azɔn ɔ́, é jɛ tagba dó mi mɛ nyí Bélier lɛ́ɛ jí nɛ́. Hwɛ mɛ ka nyí Bélier ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé, bɔ akwɛ́ a ma ɖó alo nǔ e a ma ɖó ǎ, a ma ɖó ǎ, a ma si sɛkpɔ́ ǎ, hwɛ ní ma dó ta nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó linlin towe lɛ́ɛ ɔ́, ní xwedó nǔ e a ɖǒ ɖi akwɛ́ ɖɔhun ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ 59. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ yí wǎn nú mɛɖé, bɔ wǎn yí towe ɔ́, é ná ɖibla dín zɛ mɛ ɔ́ tɔn tawun, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ wǔvɛ́ ɔ́, é ɖo vivɔ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din, bɔ mi ná byɔ́ sun ɔ́ mɛ kpó awǎjijɛ kpó. Ɖó nǔ ɖokpó ɖé mi ka ná tunwun kpowun ɔ́ wɛ nyí akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, mi ná dó vɛ̌ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé ná ɖo microbe lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ jí. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e azɔ̌ mitɔn nyí azɔ̌ mɛ ɖésúnɔ tɔn, bɔ é má nyí axɔ́súzɔ́ ǎ, mi ná ɖó ɖuɖéjí gěgé ɖo azɔ̌ mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 35gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ kɔndókpɔ́ ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mɛɖée sisɛkpɔ́ ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná víví nú mi tawun ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɔ́, a nǎ kpé mɛ gěgé. Mɛ gěgé énɛ́ ɔ́ ɖě a ka ɖo kpíkpé wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, hwɛ kún ɖó linlin ɖěbǔ ɖó asúdídá alo asidídá sín akpáxwé ó. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú we bɔ nǔ e jló we a nǎ xɔ nú hwɛɖée, nǔ e jló we a nǎ ɖu, nǔ e jló we a nǎ bló ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó nyi nǔ e nyí mǎ sín nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, salade énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e a nǎ ɖu égbé bɔ é ná nyɔ́ nú we ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akɔ́nkpinkpan é wɛ nǔ ɖaxó, akɔ́nkpinkpan é wɛ nɔ zɔ́n bɔ ɖuɖéjí nɔ tíin ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn. A ɖó akɔ́nkpinkpan ján wɛ ɔ́, nǔ e ba a ɖe ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó mɔ̌ ján wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé nú we ɔ́, xɔ́ntɔn ɖé bó ná dó alɔ we ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ nukɔn yi ná tíin nú azɔ̌ towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ 65. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è jǎ wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Có ka wɛ ka ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Cancer, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó mi ní cí te ɖó miɖée wú, bó tunwun ɖɔ jí ɖó tlɛn mɛ ninɔ dín ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, a jǎ zán akwɛ́ ɖěbǔ, a jǎ bló nǔ ɖěbǔ hǔn, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có dó ta nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní ma ɖu nǔɖuɖu zɛ xwé wú ó, è nǎ ɖu nǔ káká bó ná mú jɛ mɛ ɔ́, é kún nyí ɖagbe ó, é kún nyí gbɛɖuɖu nɛ́ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná ɖɔ émí ná bló, bó ná ɖó tamɛ linlin tɔn, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí tɔn ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, é ná hɛn taɖagbe wá nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Có hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ linlin towe lɛ́ɛ ɖěbǔ ná nyí wiwa ǎ, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Ní fífá ná tíin ɖo hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. É nɔ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí xó ɖɔ ɖo mɛɖé gbe mɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ nǔ jɛ mɛɖé tɛ́ntin, bɔ énɛ́ ɔ́ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún nɔ tíin ó. Ɖó nǔ e lin a ɖe ɔ́, a ɖǒ ná ɖɔ tɔn nú mɛ ɖě ɔ́, nǔ e a lin ɖó mɛ ɖě ɔ́ wú a ɖǒ ná ɖɔ tɔn bɔ éyɛ́ ɖésú ná tunwun ɖɔ jí ɖó éeǒ, nǔ lě wɛ mɛ lě ɔ́ lin é kún ka nyí mɔ̌ nú émí ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma a nǎ yi dó ta nǔ e ma nyí nǔjɔnǔ ǎ mɛ, a nǎ dó ta nǔ e axɔ́sú gbɛ́ ɔ́ mɛ, bó ná bɛ́ akwɛ́ towe ɖ'é mɛ bɔ é ná cí ɖɔ jí ɖó faux billet xɔ gě, a kún sɔ́ ɖó fí ɖé bó ná yi jɛ hwɛ ɖe ó, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí tamɛ linlin mitɔn ɖě mi ko nɔ ɖó, bó nɔ ɖó nǔnywɛ́ zinzin ɔ́, é ná xwedó mi égbé bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔn yi ná lɛ́ tíin gɔ́ ná. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 26gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bó ná ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ e nyí Vierge lɛ́ɛ, planète ɔ́, Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́ xá mi bɔ wǎn yí ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔnɖókpɔ́ ná tíin, awǎjijɛ ná sukpɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwevɔ́ ɔ́ ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ midɛɛ ɖésú ɔ́, wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná nyí ɖě nú mi dandan ján wɛ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ ɖo Vierge nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná zé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Ɖó étɛ́wútu? Akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n ɔ́, énɛ́ wɛ mi ná jó dó, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi bló économie kpɛɖé ján wɛ ɔ́, fífá ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ ka mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có é ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí tamɛ linlin mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e ka nyí 13gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán. Mi mɛ ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wɛ. Bónú mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó énɛ́ wútu ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́ ná sukpɔ́, nǔ ko ɖo mɛɖé gbɛ mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nyi ɖɔ nǔ e ba a ɖe bɔ é nyí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní ma ɖó tamɛ linlin ɖěbǔ ó, mi má tlɛ ɖó lɛ̌nkpɔ́n ɖěbǔ ó. Nǔ ɖěbǔ wɛ ná jɛ akɔ́n jí nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ solution ná dandan ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Hǔn ényí nǔ cikɔ nú mɛ ɔ́, è nǐ yá wǔ mlɔ́ ayǐ, bó yá wǔ dɔ́ amlɔ ɖésú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ fɔ́n ganjí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Tlala hwɛ mɛ ɖě, hwɛ kpónɔ e ɖo azɔ̌ towe wa wɛ, hwɛ kpónɔ e ɖo azɔ̌ wa nú hwɛɖée wɛ ɔ́, alo hwɛ nyí gǎn nú hwɛɖée ɔ́, midɛɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ná zán wɛ 66. Mi mɛ ka nyí hɔnkéléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó Neptune ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ xó e mi ɖo ɖiɖɔ ɖó kpɔ́ wɛ, nǔ e mi ɖo wiwa ɖó kpɔ́ wɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi bɔ awǎjijɛ ná tíin ɖo famille mitɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná ɖe bɔ fífá ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe bɔ nǔkíko ɔ́, é ná tíin nú mi mɛ e ɖo asú ba wɛ lɛ́ɛ, nú mi mɛ e nyí Scorpion bó ma ɖó asú ǎ, xó ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ mɛ. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ɖó nǔ ɖěbǔ bó já xɔ, ɖě mi nɔ xɔ nǔ bó wuyawuya, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe é ná gbɔn vo, bɔ é ná kpácá mɛ gěgé bɔ è nǎ kanbyɔ́, midɛɛ ɖésú ján ɖo nǔ ɖe axi wɛ, mɔ̌ wɛ hwɛ̌ có yi axi xɔ gbé a jí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó, ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma mɛ e wú mi ɖe jí ɖó, mɛ e wú mi mɔ ɖɔ jí mɛ mɔ̌kɔtɔn kún sí zɛ̌ mi ó, mɛ mɔ̌kɔtɔn e ɖo zǐnzán mi wɛ fɛɛ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Hǔn mi ní lɛ́ hun nukún ganjí, bó kpɔ́n mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖɔ xó ná ɖe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖagbe ná tíin nú asú kpó asi kpó, kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú mi, gbekplí gbekplí ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖó nukún a ɖe wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná jɛ jí nú we bɔ a ka ná nyí mimɔtɔ́. Planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nɔ kpɔ́ xá we. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖó ta ɖagbe kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ e ɖó nukún mi ɖe, akwɛ́ mitɔn e ɖo mɛɖé sí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná nyí mimɔtɔ́. Nǔɖé mi ja sisa gbé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná sa nǔ ɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔtu mitɔn ɔ́, nǔ gěgé ná kpácá mi ɖo wǔtu mitɔn. É ka ɖo mɔ̌ cí wɛ tlóló ɔ́, è nǐ yi dermatologue gɔ́n, bó ma nɔ te ó, má ma wǔtu mɛtɔn ná nyí gbǐgblítɔ́. Hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ énɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖě a lɛ̌n lɛ́ɛ, a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́, bɔ nukɔn yi ná tíin. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ ɖěbǔ e è zě wá nú we ɔ́, hwɛ ní ma bló lɛkan lɛkan ɖé kɔn có bó ná ɖɔ émí ná fó ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 57. Mi mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mǐ mɔ ɖɔ fífá wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ɖe, bɔ awǎjijɛ ɖe, xomɛsin ɔ́, é vɔ ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ wǎnyíyí sín temps mɛ mi byɔ́ din, bɔ mɛ ná nyí asú nú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, ɖó planète Jupiter ɔ́ ɖo xwé mitɔn gbe gbangban, bó ná ná mi ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló akɔ́nkpinkpan wɛ mi ná sɔ́ gɔ́ ná, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi, bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn dandan. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖésú ɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau ɖě ɖó asú lɛ́ɛ. Planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jló wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn dandan, bɔ mɛ ná nyí asú nú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jló nǔ e ko ɖo te kpɔ́n mi bó nyí facture bɔ mi ná sú lɛ́ɛ ɔ́, mi ní má dó vɛ̌ ná ó, má ma è nǎ mɔ ɖɔ jló mi kún mi jɛ sɛ́n mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ ta ɖagbe ɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ tíin nú we ganjí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a kún ná ɖó wǔvɛ́ ɖé dín ó. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló nǔ e mi lɛ́n bó ná bló azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó jiɖiɖe ɖó miɖée wú. Mi ɖó jiɖiɖe ɖó miɖée wú ján wɛ ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 63. Mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din, bó nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jló fífá ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ xomɛsin kpɛɖé ná wá dandan ján wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní nyɔ́ afɔ ɖe, bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ gěgé ná mɔ we, bɔ nǔ towe ná jɛ yětɔn jí. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun ɖɔ jló é kún nyí ɖɔ jló mɛ bǐ ɖe ɖɔ a gbɛ́ mì, a gbɛ́ mì ɔ́ jɛ́n è nǎ gbɛ́ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Linlɛn mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Nǔ e mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ dó, nǔ e mɛ mi já sɔ́ akwɛ́ dó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ nyí ɖuɖéjí nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló mɛ gěgé ná tíin bɔ é ná nyí mɛ e mi ma tunwun sín fí ɖěbǔ ǎ, mɛ e gosín zɔ tawun lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ná xɔ nǔ ɖo mi gɔ́n égbé, yě wɛ ná zɔ́n azɔ̌ mi égbé. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jló client ɖě já lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí nú émí, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn émí ɖó ná wlí bo ná bɔ nukɔn yi ná tíin nú émí. Wěkwín e mi ná zán, é wɛ nyí 19gɔ́ ɔ́, é wɛ mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ná zán. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí, é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.